Tuga je dragulj čija vrednost nije toliko poznata. Ne samo da odrasli ljudi na sve načine izbjegavaju da budu tužni, već tako uče i decu. Koliko puta ste vidjeli da se detetu, na primjer, slomi igračka, a roditelji ga teše, ne plači, kupit ćemo drugu. Ili ti si veliki dečko, devojčica, to je samo igračka i tako dalje. Time šaljemo poruku da plač nije poželjan, kao i da treba na svaki način da poreknemo svoj gubitak. Gubitak jedne igračke za dete je velika stvar. Zato je ovakav događaj sjajna prilika da pokažete detetu kako da se nosi sa gubicima u životu. Jedna od najtežih stvari je prihvatiti život kakav jeste. Ljudi koji izbjegavaju bolna osjećanja, kada su ona realna, sprečavaju sebe da budu psihološki zdravi. Možemo da zamrznemo jedan kadar iz života roditelja. Kada dete trči i padne, a roditelji brže bolje upućuju bujicu reči ništa strašno, skočilo dete, prošlo. Ovakva reakcija roditelja je sasvim prirodna, ali dete uči da je strašno osjećati bol i da on mora da se izbegne. Tako imamo čitave generacije mladih ljudi koji su potpuno nespremni da se nose sa životnim nedaćama, netolerantni na frustracije svakodnevnog života i duboko nesrećni što osjećaju i najmanju nelagodnost. Istraživanja su pokazala da je veština našeg uma da neke emocije otkloni iz svesti, neselektivna, tako da potiskivanje tuge dovodi do potiskivanja i drugih emocija, naročito radosti, te dolazi do bezvoljnosti, manjka energije i razvoja depresije. Iako tuga može biti za nekoga neprijatna, ona je zdrava emocija koja se javlja u situacijama gubitka. Gubitak može biti stvaran ili fantaziran. Neki ljudi mogu izbjegavati tugu iz straha, da bi ona večno trajala i da nikada neće iz nje izaći ako joj se prepuste. To nije tačno. Tuga je proces koji ima svoj jasan početak, razvoj i čak i srećan kraj. Nasuprot tome, potiskivanje tuge traje beskrajno, jer sprečava psihološko razrešenje. Potisnuta i neprepoznata tuga se pretvara u simptome anksioznosti, depresije, napetosti, strahova, a zatim rizična ponašanja i bolesti zavisnosti. Odbrambena ponašanja koja služe da se osjećaj tuge zamaskira jesu na primjer euforičnost, neautentična veselost, preglasan smeh, pretjerana akcija, izlaženje, različita rizična ponašanja kao i korišćenje alkohola i psihoaktivnih supstanci. Kada sprečavamo sebe da budemo tužni, mi se udaljavamo od realnosti, odcepljujemo osjećanja, a sa umrtvljenjem tuge uspavljujemo i sve druge emocije, te ostajemo prazni, beživotni, ravnodušni i iscrpljeni i bez sposobnosti za ljubav, rad i radost življenja. Rad tuge je dragocen za zdrav psihički život i bez njega nema razvoja, ni zrelosti, prihvata se realnost kakva jeste, priznaje gubitak i dozvoljava da se taj gubitak otplače. Tek tada se postiže nova zrelost i ličnost postaje snažnija, otpornija i bolje integrisana. Zato, sljedeći put kada se vaše dete bude susrelo sa situacijom gubitka, umjesto da kažete ništa strašno, recite da, to je tako tužno, razumem, i pustite dete da se isplače u vašem zagrljaju. Pustite decu da tuguju, jer tako rastu i sazrevaju, uče o sebi i životu i prihvataju život kakav jeste, što im omogućava da ga žive punim plućima.